Tere tulemast taas minu videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib geomeetria. Ma loodan, et te vaatasite kõik läbi eelmise loengu, kus me saime teada, et kesknurk on 2 korda suurem kui samale kaarele toetub hiildenurk. Kui te seda tulemust teate või kui te eelmist loengut vaatasite, see on hästi. Kui see, mis ma praegu ütlesin, ei tulnud teile tuttav ette, siis palun vaadake eelmine loeng enne läbi, sest meil läheb seda tänases loengus vaja. Ja tänases loengus me hakkame tegelema uurimisega, millistel tingimustel on 4 punkti ühel ringjoonel. Vaadake, 3 punktiga on lugu tegelikult ju lihtne, sest läbi 3 punkti saab alati tõmmata kas ringjoone või erijuhul, kui need 3 punkti juhtuvad olema ühel sirgel, siis sirge. Nii et 3 punkti on meil siis alati kas ühel sirgel või ühel ringjoonel, aga kas sama lugu on ka 4 punktiga? On lihtne näha, et mitte tingimata. See 4. punkt võib asuda siin kuskil ringjoone sees või väljas. Et tegelikult see, et 4. punkt ka selle ringjoone peal asub, on pigem nagu erand kui reegel. Nii et võib loota, et sel juhul äkki siis kehtib veel mingisuguseid huvitavaid omadusi. Ja nüüd selles ja järgmises loengus me proovimegi neid omadusi välja selgitada. Ja tänases loengus me hakkame vaatama niisugust olukorda, kus meil siis kõigepealt on need 4 punkti ühel ringjoonel ja me tõmbame ära 2 nurka, ABD ja ACD. Ja mõõdame need nurgad üle ja vaatame, kui suured nad tulevad. ABD tuli 54,47 kraadi ja ACD, üllatus, tuli samuti 54,47 kraadi. Kas see on juhus? Proovime, muudame nurkade suurusi. Mõlemad on 68,97 kraadi. Muudame ringjoont. Mõlemad nurgad on 65,94 kraadi. Tundub, et see siiski ei ole juhus. Ja et siin taga peab olema mingisugune seaduspärasus, miks need nurgad võrdsed tulevad. Ja see on nüüd see koht, kus ma palun teil selle video korraks kinni pidada, mõtiskleda natukene, võite kõrval GeoGebra töölehe peal natukene proovida, tehke see sama joonis, mängige sellega, vaadake, kas need nurgad tulevad võrdsed ja proovige mõelda, miks need nurgad võrdsed peaksid olema. Ja pange see video siis natuke saja pärast jälle käima. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi! Ma loodan, et te saite natuke nuputada ja mõtlesite välja, miks need 2 nurka võiksid võrdsed olla. Ja selle nuputamise juures ma arvan, et oli kasulik see vihje, mille ma päris alguses andsin. Nimelt see, et selles loengus läheb meil vaja keske piirdenurga omadust, et kesknurk on 2 korda suurem kui samale kaarele toetub piirdenurk. Paneme tähele, et need ABD ja ACD on tegelikult samale kaarele AD toetuvad piirdenurkad. Seega nad peaksid olema 2 korda väiksemad kui vastav kesknurk. Joonistame selle vastava kesknurga siia kahe ära. Konstrueerime kõigepealt ringjoone keskpunkti. Näete, kes kõige esimeses loengus kaval oli, kus oli ülesanne konstrueerida 3 nurga ümber ringjoone keskpunkt, siis GeoGebral on tegelikult lausa tööriist selleks olemas. Näete, millega saab konstrueerida keskpunkti nii lõigule kui tegelikult ka ringjoonele. Nii et olgu siis, paneme sellele punktile ilusti ringjoone keskpunkti moodi O-ga nimeks. Ja joonistame ära siis vastava kesknurga. Nii, ja paneme siis tema mõõdu ka siia peale, siis on selge. Näete, see kesknurk on siis 150,74 kraadi. Ja mõlemad piirdenurgad, mis selle kesknurgale toetuvad ja samale kaarele toetuvad, on siis täpselt 2 korda väiksemad. Ja see tõttu on need nurgad siis võrdsed. Nii et me näeme, et esimene omadus, mis siis kõl 4 nurga puhul kehtib, on see, et nurgad ABD ja ACD on võrdsed. Mis on huvitav, on see, et kehtib ka vastupidine väide. Nimelt, kui me võtame 4 nurga ABCD ja kui selles nurgas ja 4 nurgas
kehtib võrdus, et nurk ABD võrdub nurgaga ACD, siis see nelinurk on kõõl nelinurk. Ehk siis niisugune nelinurk, mille kõik küljed on ühe ringjoone kõõlud, ehk siis niisugune nelinurk, mille kõik tipud asuvad ühel ringjoonel. Ja järgmiseks proovimegi siis veendada selles, ja et siis kui nelinurgas on kaks nurka niimoodi võrdsed, siis läbi nende nelja punkti saab tõmmata ühe ringjoone. No, teeme siia kõrvale teise joonise ja võtame siis neli mingisugust üldist punkti. Ja tõmbame siis kolmest nendest läbi ringjoone. Ja uurime siis, mis juhul see neljas punkt ka sinna ringjoone peale satub. Märgime siis ära need nurgad, millest meil juttu oli. See on siin nelinurgal on siis teised tippude tähised. Aga ma loodan, et see ei häiri teid. Nii, ja mõõdame siis siin ära selle piirdenurga. No, tema suurus on siis 76,64 graadi. Ja selle nurga suurus on siis 57,01 graadi. Ja me tahame siis näidata, et kui nurk EGH võrdub nurgaga EFH, siis peab ka see punkt G asuma siin ringjoone peal. No, peame seda punkti G natukene ringi ja uurime, millal see nurk EGH võrdub 76,6 graadiga. Et kui ma vean seda punkti siit kaugemale, siis see nurk läheb järjest väiksemaks. Vian siia ringjoone poole, no me oleme 74, 75, no võt, nüüd kui me oleme siin 76,6, siis parajasti on see punkt siin ringjoone peal. Ja kui ma toon selle punkti siia sisse poole, siis läheb see nurk suuremaks. Nii et niimoodi katseliselt tundub, et jah, on tõepoolest nii, et kui see nurk EGH on 76,6, see mõõtmistäpsusega, siis parajasti satub see punkt siia ringjoone peale. No, proovime mõelda, miks niimoodi. No, mida me tahaksime teha, on see, et me tahaksime kuidagi moodi võrrelda neid kahte nurka. Nende kahe nurga probleem on see, et nad on praegu joonisel teine teises joonise otsas. Ja küll üks nurk toetub siin ringjoone kaarele ja tema tipp on ka ringjoone peal, aga selle teise nurga tipp on kestjab kus siin tasandi peal. Ja niimoodi on neid kahte nurka raske võrrelda. See trikk, mille me siis teeme selleks, et nurgad oleks paremini võrreldavad, on see, et me leiame ühe lisakonstruktsiooni ja me joonistame siia pildi peal ühe nurga, mida siin hetkel veel ei ole, aga mille suurus on võrdne ühega neist kahest. Ja teemegi siis nüüd niimoodi, et pange palun see video natukeseks kinni, mõtisklege, millise lisakonstruktsiooni peaks sellele joonisele tegema, selleks, et me saaksime ühe uue nurga, mis on võrdne ühega nendest kahest, ja nii, et need kaks nurka satuvad siis teinedesele geomeetrilises mõttes lähemale. Võibolla tuleb selle lisakonstruktsiooni jaoks kasutada ära midagi, mida me juba teame. Nii et võtke GeoGebra, mängige natukene ja kui olete midagi välja mõelnud, siis pange see video jälle käima. Head lõputamist! Ja tere tulemast tagasi! Mõtleme siis üheskoos, mida me saaksime selle lisakonstruktsiooni tegemiseks ära kasutada. Ja on vist päris selge, et me tahame ära kasutada seda loengu esimest osa, sest me teame, et kui neli punkti on ühel ringjoonel, siis kaks vastavad piirdenurk on võrdsed. Milles on probleem? Meil on praegu nüüd üks piirdenurk olemas. Ja teine tuleks siis juurde konstrueerida. Joonisele vaadates on enam vähem üks loogiline koht, kuhu seda lisakonstruktsioonile mõtet teha. Ja see on siis sirge EG lõikepunkt ringjoonega. Ja olgu see siis punkt I. Joonistame selle nurga EIH ka ära. Me juba teame, et EIH peab tulema 76,64 graadi. Tuleb tõepoolest. Nii, ja me siis nüüd tahame veenduda, et kui ka EGH on
76,64 kraadi, siis peab keel asuma ringjoonel. Ja me näeme nüüd, et kui ta ei asu, siis ei saa see nurk 76,64 kraadi olla, sest kui ta oleks, siis EIH ja EGH on nurgad sirge EG ja mingisuguse teise sirge vahel. Kui need nurgad oleksid võrdsed, siis peaksid IH ja GH olema paraleelsed. Aga kui punkt G asub mitte ringjoone peal, vaid siis sellest väljas või sees, siis need IH ja GH ei ole paraleelsed, vaid nad lõikud punktis H. Nad saavad olla paraleelsed ainult siis, kui tõepoolest I ja G omavahel kokku langevad, ehk siis, kui G asub ka ringjoone peal. Ja nõnda oleme me siis põhjendanud ära niisuguse kasuliku tulemuse, et nelinurk ABCD on küll nelinurk parajasti siis, kui nurk ABD võrdub nurgaga AC. See on siis tarvilik ja piisav tingimus selleks, et neli punkti oleksid veel ringjoonel. See, milliseid tingimusi nelja punkti ühel ringjoonel olemiseks veel olemas on ja kuidas neid kasutada, seda kõike vaatame juba järgmistes loengutes. Kohtumiseni.